Producciones. Lluvias de unción y poder. Audio y video. Audio y video. Hinaspa niykuwan papay cambiaykuway nispa. Aleluya Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Qam allintachu Diosta servichkanki, santollata Diosta servichkanki, imanaspataq allinllallawan, imanaspataq allinchiruwan. Qam allintachu Diosta servichkanki, santollata Diosta servichkanki, sunqullaykita examinakuy, sunqullaykita examinakuy, sunqullaykita examinakuspa, vidallaykita examinakuspa, Dios Taytamanta perdonta mañakuy, Dios Taytamanta perdonta mañakuy. Imatachu Diosta servichkanki, haytachu Diosta servichkanki, sunqullaykita examinakuy, vidallaykita examinakuy, vidallaykita examinakuspa, sunqullaykita examinakuspa, Dios Taytamanta perdonta mañakuy, Dios Taytamanta perdonta mañakuy. Kanan sunquykita qawakuykuwan. Hinaspayki niwaq, papá, manam allintachu servisqayki nispa. Manam allintachu qatisqayki. Manayá paytaqa creechiwaqchu. Aleluya. Manachu Diostaqa engañallawaqchu, manachu Diostaqa creechillawaqchu. Sunqullaykita examinakuy, vidallaykita examinakuy. Manachu Diostaqa engañallawaqchu, manachu Diostaqa creechillawaqchu. Dios Taytamanta perdonta mañakuy, Dios Taytamanta perdonta mañakuy. Aleluya, papá. Gracias, amado Jesús. Gracias, Padre. Gracias, papá. Gracias, Señor rico. Papá, gracias. Cambiaykuway, Padre. Tigarusana con tu vida y Porque payllam cambiadurqa, payllam. Payllam qamtaqa chuyanchasunkiman, manam runa kanchu. Makikita hoqariykuspa niykuy, gracias, papay, nispa. Dejaruni, papay. Dejaruni mana niy. Dejaruni mana allin kawsayniyta niykuy. Aleluya, aleluya, gloria, gloria, Jesús. Aleluya, Dios mío, santo, santo, aleluya. Gracias, papi, gracias, amado Espíritu Santo. Papá, gracias. Mana kay hamuq churikikunatapas, Padre. Maymi kasqanpi riqsinki, qawankim, Dios mío. Qawankim kay Santa Rosa lugarta. Qawankim Rey llaqtata, Padre. Cambiaykuy, kuyapayari, Dios mío. Chuyanchaykuy, Padre. Kaynata, papá, tariramaptikiku imaynaraq runa kanqa, Dios mío. Imaynaraq runa kanqa, Padre. Chaypi chiki, papá, chukchanta pelaspan tukunqa. Chaypi chiki kurkirunta kirichichinqa, Padre. Kuyapayari, amado Espíritu Santo. Oh Santo Jesús. Oh maravilloso, gracias. Cambiasqaya kasaqku, papá. Dejarunikunam. Dejaruniñam niykuy. Dejaruniñam niy. Kaypim quedanki, mana allin ruwayniy. Kananrayku kawsayniywan kachaykuy. Gracias, amado Espíritu Santo. Gracias, papá. Qamman asuykamuq churikikunata qam, papá, yanapay. Waqaychakuy, Padre. Hinaspa cambiaykuy. Gracias. Gracias Diosman kachun kuyasqalla masi. Kay urasmi rimaykuyki hanaq pacha Papa Diospa sutinpi. Allin punchaw kay punchaw kachun nispa. Amén. Amén. Ñawpaqta mañakuyman pipas primera vez hamukuspaykiqa kay puntachaman pasaykamuwaq. Pipas primera vez hamuqtaqa, hermanos, fuerte abrazowan chaskiykuwaq kusikuymanta. Amén. Kicharinayki sunquykita. Huk laduykipi tiyaqta niykuwaq, kananqa sil upallachallam uyarisun palabra de Diosta nispa. Tranquilamentem uyarisun niykuy huk laduykipi kaqta, waqtaykipi kaqta. Anchata, hermanos, llakikuni, kachkanmi silla vacío, puntaman pasamuychik. Yo sé que kanman fiestas paganas hinaptinqa puntapim, adelantepim espaciota familiaykipaq, suegraykipaq, suegroykipaq, comadrekipaq, compadrekipaq maskaruwaq hinaspaykim chaypi tiyarayawaq. Pero, hermanos, palabra de Dios uyarinaykipaqqa qipa kuchullapina. A su nombre, a su nombre. Kay punchawmi kuyasqalla masi, palabra de Diosta qanwan ñuqa yachasunchik, pero chay palabra de Diosmi ñuqapaq y qampaq, almaykipaq, espiritunpaq, hermanos, mikuy. Espirituykipaq, almaykipaq mikuy. Mikuchaykunkim, hermanos, carnalmente saksaycham kachkanki, pero kananqa tupawanchik palabra de Dios espiritualmente almaykipaq mikunaykipaq. Amén. Hayk'aqtaq mikuyta munan? Hayk'aqtaq apakamura Biblianta? Apakamuranki Bibliata hinaspaykiqa Bibliaykita hurquykuy, hinaspayki, hermanos, palabra de Diosta kay horas qhawarisunchik. Chaypaqmi kichaykunaykita munani San Mateo capítulos 4, verso 17. San Mateo capítulo 4, verso 17 pim palabra de Dios rimariwasun kaynata nispa. Uyarikuy. Runa simipim rimachkani, manam español simipichu, astawanqa lliwmi uyarikunki, nin kaynata. San Mateo 4, 17. Al Padre, al Hijo, al amado Espíritu Santo. Chaymantam Jesús qallarirqa willakuyta, wanakuychik huchaykichikmanta, Diospa munaychakuyninmi hichparamuchkanña nispa. A su nombre, mañakuyku imayna kasqaykipi. Hanaq pachapi tiyakuq Taytayku, gracias. Palabraykim, Señor, lecturasqa kay horaspi, ñawinchasqa, Padre, y kay horasqa, Papá, tupawanku palabrayki yachaykuymi, instrumentoyki, Papá, kaypi churiki sayasaq, qanmi rimarinki llaqtaykiman, porque huk punchawmi, Señor, niwaranki, ama manchakunkichu, nitaqmi pinqakunkichu, porque ñuqam chaypiqa rimarisaq nispa. Chaymi, Papay, kay horas palabraykita lecturaykuspa mañakuyki qampa ayudakuynikita, Padre. Cada unopata entendimientonta kichariy, Papá. Gracias nispa, Señor, mañayki kayta nispa al Padre, al Hijo, al amado Espíritu Santo. Amén. Tiyaykuy. Imanwanpas lantakuriy chaypi. Sayariy niptiyqa sayarinkitaqmá. Kay punchawmi, hermanos, palabra de Dios yachakusunchik, hermanos, wanakuymanta. Mana pipas wanakus, mana wanakuspaqa manas wak alto cielomanqa Diospa qayllanmanqa yaykunqachu. A su nombre. Pipas mana chuyanchakuq warmiqa, runaqa, taytaku kaspa, awkis kaspa, paya kaspa, nusi wawa kaspayki, manas yaykunkichu hanaq pacha reinoman mana wanakuspaykiqa. A su nombre. Cada unotam kuyasqa iñiqmasiy, imayna formapi purichkaqta, imayna huchapi purichkaqta Dios qayaramuwanchik. A su nombre. Imaynaya qam karqanki manaraq Dios riqsisqayki hora? Imaynaya karanki? Ichapas wakiqniki hamuranki drogamanta Dios hurquramusunki. Wakiqninchiktaqa, hermanos, total alcohólico, botella qipillana purichkaqta kanan akllaramusunki. Wakiqnikiqa, hermanos, kachkaranki peleakuypi. Wakiqnikiqa, hermanos, fornicacionpi. Wakiqnikiqa, hermanos, kachkaranki suwakuypi. Chayna lugarmantam hurquramuwanchik Señorninchik. Hinaptinmi kananqa kaypi tiyachkanchik musuq warmi, musuq runa cambiasqa. A su nombre. A su nombre. runachu. Aleluya. Aleluya. Y chaynaqa yachasunmi kay palabrata. Y kay palabra, hermanos, ñuqamanpas, kay palabra, hermanos, alientawan. Kay palabra, hermanos, ñuqatapas puntaman pusawan. Kay palabra, hermanos, uyariruspa qallakuykunki cambiakuyta hinaptinqa, hermanos, hermanos, palabra de Diosman hina kawsanki hinaptinqa, kay palabraqa miskikullachkanmi. A su nombre, a su nombre, mielmantapas más miskita miskikuchkan. Si qam, hermanos, aychaman hinalla tiyachkanki hinaptinqa aburrikustinmi kanki, runa masiki hawaqllam hamunki, warmi masiki hawaqllam hamunki, vecinoyki hawaqllam hamunki, Santa Rosa riqsiqllam hamunki, Ayacucho riqsiqllam hamunki. Si qam, hermanos, cambiasqa kachkanki, si qam kachkanki, hermanos, palabra de Diosman hina hinaspaykiqa espiritupim, hermanos, kaypi, hermanos, kachkanki kusisqa, porque Diospaq alabakuspayki. A su nombre. Chaymi kay palabra niwanchik kuyasqallan masi San Mateopi rimariwaspanchik, wanakuychikyá, porque Diospa hamunanmi cerca karamuchkan. Diospa kutimunanmi kaychallana. Manam yachankichu qammi ñuqa imay horam, ima punchawmi, ima killam, ima watam, tutachu punchawchu Señor kutiramunanta, pero yachanchikmi kutimunqapunis. A su nombre. Yachanchikmi kutimunqapunis, hamunqapunis, ima ruwachkaqtaraq tariramusunki, kayna tiyachkaqtachuch, huk kachkanki, hermanos, viciopi purichkaqtachuch, ima ruwachkaqtaraq tarimusunki. Pero chaypaqsi kuyasqallan masi necesariamente qammi ñuqa preparakunayki, necesariamente wanakunayki, arrepientekunayki, Señor kutiramuspan qayamuwaptinchik, Señor ñuqapam chay suti nispa ripunaykipaq. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Tapukuwaq, yaqachu cambiakuchkanchik? Punta vidaykimanta kanan vidata tupaykachiptiki mayqantaq kachkan, hermanos, cambiasqa? Yaqachu cambiasqa kachkanki? Muchas vecesmi kuyasqallan masi runa mana cambiakunchikchu. Kananmi qawasunchik. Imakunapis a ver hinallaraq kachkanchik. Ima ruwaypis a ver hinallaraq actuakuchkanchik. Ima ruwaytas a ver ñuqanchik hinallaraq, hermanos, munakuchkanchik. Chaypaqmi qawasunchik Proverbios capítulo 6, verso 16. Chaypim palabra de Dios nin. Chaypim Diospa simin niwanchik. Proverbios capítulo 6, verso 16 pi kuyasqallan masi. Chaypi palabram qamta y ñuqata rimapayawasunchik, hinaptinmi tantiakunki yaqachuch kachkansqa cambio. Evangeliopi cambiakuchkasqankichu? O evangeliomanchu astawan más terrible vidaman chayaramunki? Mundopiqa allin kuyakuqraqchu karanki, icha kanan, hermanos, imaynas kachkan vidaykipi? Gloria a Dios. 6:16 niwanchik kaynata palabra de Dios uyariyku. Suqta huchakunatam chiqnin Tayta Diosqa. Qanchis kaqtam kaqtaqa pasaypaqtam millakun. Mayqankuna? Chiqnikuymi, chiqniymi, hatun tukuy, hatun hat, chiqniymi hatun tukuq runata, chiqninmi llulla rimaqta, runata chiqninmi inocente runa wañuchiqta, chiqninmi mana allinkunata rurananpaq yuyaymanaqta, chiqninmi mana allinta ruramunanpaq chaylla kallpaqta, chiqninmi llullakuna rimaq testiguta, millakunmi wawqintinpuralla peleaqta. A su nombre. Chaykunatas kuyasqa iñiqmasi Señorninchik chiqnin. Y millakun pasaychapaqtas chay wawqintin peleaq runata. A su nombre. Chaytam kuyasqallan masi kanan punchaw qhawarisunchik y chaypim niwanchik ñawpaq kaqpi niwanchik los ojos altivos chay runa masin qhawaqta. iglesia ukupi iglesia de Dios kakuchkan. A su nombre. Chaynas iglesia ukupi Diospa churinkuna hermanos qawanakuyllapi. Chay turu hina. A su nombre. Pasanakurun hinaspaqa hermanos witkinakustin. Pasanakun hinaspaqa hermanos imaynam kay runa hina mana qayaykachanchu sinuqa paykunaqa waqankum, qaparinkum, pampatapas achinkum hinaspanmi hermanos qawanakunku. A su nombre. Igualitos hermanos iglesia ukupi llap iglesiakuna a su nombre. Evangelio ukupi llap iglesia de Dios igualito hermanos rikurikurun kay tiempo. Pero hinaptin tapukuchwan. Yaqachus kachkasqa wanakuy? Yaqachuch kachkasqan wanakuy hermanos? Wanakuchkasqanchichu? Icha manachu? Qanmi yachakunki, ñuqam yachakuni, manam nikimanchu qanmi chayna kanki, qanmi kayna kanki nispa, sinuqa cada unum yachakunchik. Cada unum consentiyuq, concienciayuq kanchik, hinaspam ninki, ari ñuqam chayna kani. Pastorniytapas qawachkanim. Suegrakuna llumchuynintapas qawachkan kay imatapas hinalla. A su nombre. Y llumchuykunapas suegranta qawachkan imatapas hinalla. Manaña kanchu hermanos kuyanakuy, astawan hermanos evangelio ukupiqa chiqninakuylla. Evangelio ukupiqa hermanos qawanakuchkanku ojo por ojo, diente por diente, hinaspan hermanos chaypi hermanos evangeliota pampaman wichiykachikuchkan. A su nombre. A su nombre. Yaqachum hermanos chayna kachkawa. Yaqachum chaymanta wanakuruwaq hermanos. Yaqachuch kay Santa Rosa llaqta, kay Bray llaqta, kay Ayacucho llaqta wanakusqa kachkanman chaymanta. Mananachu qawanakuy kan hermanos. Muchas veces hermanos pastorkuna ordenaykusunki, pastor nisunki, hija kaytaya picharuy, hija kujintaya ruwaramuy, hija kaytaya ruwaruy, hinaptin hermanos qawarinkiraq nanananaq ñawikiwan. A su nombre. A su nombre. A su nombre. Yaqachu hermanos chayna kachkawaq? Icha wanakurunkinachu? Si wanakurunki hinaspaykiqa hermanos, amén. Chaynapuni kachun. Si manaraq wanakunkichu hinaspaqa faltakuchkankiraqmi. Manaraqmi evangelio completochu kanki, sinoqa sutichallaykim kachkan evangelio hermano, hermana, y hinachalla imapas ruraynikiqa. A su nombre. Huknin kaqnataq taksallam uranchik kachkan. Huknin kaqnataq hermanos niwanchik. La lengua mentiroso. Chay qallunchik hermanos llullaku. Qalluykita hermanos kanchu qalluyki manachu? Chay taksachalla qallunchiksi hermanos runata apawanchik huchaman. Chay taksachalla qallunchiksi hermanos runakunata wichiykachin rimaywan. A su nombre. A su nombre. Imaynanpi? Porque chay taksachalla qalluchaykiwansi hermanos imatapas rimaykurunki, llullakuykurunki, y maypipas manam runaqa kanmanchu allin completo willakuq. Kachkanchik hermanos iskay kimsalla kaypi tiyan. Pero wakinninchikqa mirachaykachispa, ukitachaykuspa. A su nombre. Ukus wakninta pasaron hinaptin, mama challay mama manam ukuschu machu machu ratan pasaron. Pero ratachu pasaraqa ukusta. Riqsinkichu ukusta? Ukuchata riqsinkichu? Y hinaspaykiqa ninkitaq machu machu ratam. Llullakuchkankichu? A su nombre. Y chaysi hermanos mana chayllawanchu llullakunchik. Astawanqa llullakuytaqa hermanos rikurikurun hermanos iglesia ukupipas. Cultomanpas mana hamunchu, cultoman hamuytapas munanchu. Hinaspa pastor tapuykun imanasqataq hija mana hamunkichu, imataq pasarusunki? Ay pastor, manam riki, warmaykunam riki puñukun pastor chaymi. Al final manataq kan tiempoykiqa kakuchkantaq, pero manataq munankichu iglesiaman hamuyta. A su nombre. Y qalluykiwan llullakuyta yachanki. Chaypas hermanos huk huchas. A. su nombre. A su nombre. Y huknataq nin los malos derramadores de sangre. Chay inocentekunata makinchikwan, hermanos, imananchikmi? Maltratarunchik. Haykaq runataq ninman, ari kay makiywanmi huk runa masiypata yawarta hurqurani nispa. Yaqachu hurquranki, hermanos? Manachu hurquranki? A su nombre. Manachu hurquranki? A hurquranki. Hermanos, muchas veces, hermanos, ñuqanchik chay inocentekunata qawachkanki makikita, chay makikiwan, hermanos, lapurunki, mana chiki runa masikitachu, wawachayki manachu kasurusunki, hinaptin, hermanos, wawachaykitapas qam lapurunki, laqyarunki, yawarchapas sutunankama. Chayqa manachu hucha? Chaymantaqa wanakurunchikchu? Entre parejapas, hermanos, esposo, esposa mana comprensión wasipi kakunchu, lapunakuchkanku, laqyanakuchkanku. Y wanakurunchikchu, hermanos? Cambiakurusqanchikchu? A su nombre. Wakinnikiqa yanqachallana. Wakintaqa ciertoypi hapirachimuptin mejor upallarusaqnaya. A su nombre. Y chaykunaqa, hermanos, manas allinpunichu kakun. Aleluya. Amén. Amén. A su nombre. A su nombre. Y chaykunam, hermanos, hucha kakuchkan. Hukninñataq, hermanos, los pies presurosos corren en el mal. A su nombre. Chay chakiki, qhawariy chakikita, kay chakichanchikpas aysawanchiksi. A su nombre. Maymantaq chakichayki aysasunki? Maymantaq chakiki pusasunki? Pitaq chay chakikipaq culpa kara, hermanos, huklaman aysarusunaykipaq? Diabluchu? Diabluchu hamura, hermanos, kachuyuq waqrayuq hinaspanchu hakuchik risunchik ama iglesiaman riychu nispa nisuranki? Kikikimi, hermanos. Kikimi. A su nombre. Y cada uno kikinchikmi, hermanos, ñuqanchikmi, hermanos, piensarunchik, hinaspanchikmi chay chakichanchikwan maytapas, hermanos, correnchik, mana Diospaq agradaqkunapaq. Aleluya. Amén. Kaypi kanchu Santiago imaya? Kaypi kanchu Huaylas imaya? Kaypi kanchu chay costumbrekuna imaya? Fiestas paganas kanchu, aniversario kanchu imaya? Hermanos, maychikara, hermanos, chayman tinyayki qipirisqa, hermanos, sutiyuq paymantaqa pastorninmanta pakachakuspalla tinya qipiyuq, hinaspanqa chay chawpinkupi paypas laqlamuchkan, hinaspanqa kutiramun, Diosqa perdonakuqmi ninmi riki, Diosqa pampachawanqam, Señorqa pampachawanqam, pawakuykunki iglesiaman, ñataq fiesta chayaraman pasanki. Chakichanchik kayman aysakachawanchik. Mana atinchikchu kay chakinchikta hinapi maytam derecho risqaykiman purichiyta. Astawan, hermanos, ñuqanchikqa yachakurunchik, hermanos, chay sunqunchikpa munasqanman, ñawinchikpa qhawasqanman maymanpas corriyta. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. Hayk'aqtaq Santiaguero kaypi tiyachkan? Hinallaraq, hermanos, wasinpi tinyanpas. Aleluya. Paymantaqa Diospa churin. Imanasqa mana chay tinyata apamunkichu, ungichinkichu, hinaspa Diospaqnachu alabanki? Imanasqa mana chay kinaykiwan, hermanos, Diospaqnachu alabanki? Aleluya. Chaykunaqa pasarunna, tukurunna. Yunzada kaptin, hermanos, kachkanmi yunzada millonaria, pasanki chaypiraq laqlamuchkanki. Aleluya. Música qallaykaramun hinaptinqa pastorpa chakichantana qallakuykun kuyuchiyta. Qiqutianna mastana qiqutian, hinaspanqa manana aguantanchu pasaykuruna, hinapina paypas pastorpas muyukachamuchkan. A su nombre. A su nombre. Kutiramun hinaspanqa de frente altarman siqakuykun y iglesiamanqa maldicionta chayarachimun, iglesiaqa qallakuykun wichikuykuyta, hinaptin, hermanos, manana kanchu iglesiapi congregantipas. A su nombre. Taqllakuykuy Diospa. Taqllakuykuy Papa Diospa. Hayk'aqtaq chayna kanki? Hayk'aqtaq karanki chayna, hermano? hermanos. Chaykunamantaqa lluqsiramunchiknam, dejarunchiknam chaytaqa, mananam kananqa qawachwannachu, chiqnichwanchiknas ñuqanchikpas. Diospas chiqninsi chay hucha ruwaykunataqa, hinaspanmi nin, wanakuruychinayá, wanakuychikyá, porque chaykunaqa ñanam pasarunna, chaykunaqa ñanam tukurunna, kananqa kachkanki musuq warminam, musuq kawsayniyuqnam, musuq vidayuqnam, hinaspaqa solo ñuqanchikqa alabachwanchik Rey de Reyes, Señor de Señoristas. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Gloria a Dios. Aleluya. Suqta kaqpi chay falso testigokuna. A su nombre. Falso testigokuna, hermanos. Imatataq falso testigo ninchik? Chay falso testigoqa, hermanos, qamriki qawarunki este chakraykiman, kukaykiman animal pasaykurusqanta, hinaptin, hermanos, manapas qawankichu, hinaspa vecino hamurusunki, vecina, vecina mía, qamya niykapuway, qaway kaynatam kukayta riki ruwarusqa, manachu niykapuwankiman, pagaykusaykim tanto sumata, niykapuway, rikurani ñuqa qaway, qawarani ñawichaywanmi. Falso testigo pasanki. Pasanki hinaspa, hermanos, juezman chayarunki, juezpiqa ninki, ari señor juez, ñuqam qawarani, rikurani, ñawichaywanmi kay pinki ñawichaywanmi rikurani. Al final, falso testigo. Y hayk'aqtaq kanchipas, hermanos, chay problemakunapi, hermanos, masyaykachispa, minusyaycachispa, kurrikachaqkuna. A su nombre, a su nombre. Pero chayqa, hermanos, tukurunnas evangeliopi. Tukurunnas, hermanos, evangeliopiqa. Sinoqa, hermanos, chaykunataqa dejay, hinaspayki Jesucristopa caminonman hina puriy. A su nombre, a su nombre. Ya falso testigo, testigokuna. A su nombre. Tiyachkankiraqmi riki. Hinaspayqa consentiraq, gloria a Dios nimunki. Ya falso testigokuna nichkani. Ya Diospa churinkuna, a su nombre. A su nombre. A su nombre. Qanchis kaqtanataq nin. Kaytas pasaypaqta, Señor, millakun. Entre wawqintillan peleakuqta. Iglesia, hermanos, iglesia de Dios, hermanos. Kanchu ñuqanchikmi kanchik, hermanos. Dios chullachalla papanchik. Entonces ñuqanchikmi hermanokuna kanchik, hermanokunapas kachkan, hermanos, discusión. Entre kay yawar.